Республикӑри хуҫалӑхсем ака-суха ӗҫӗсене вӗҫленӗ те. Халӗ ҫӗр ӗҫченӗсем выльӑх апачӗ хатӗрлессипе ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ пур районта та нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫулассине мала кӑлараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 16 000 ытла гектар курӑк ҫулнӑ. Елчӗксем, Тӑвайсем, Вӑрнарсем ку енпе чи маттуррисем. 17 хуҫалӑхра пурӗ 2000 ытла тонна утӑ хатӗрленӗ. Кунта Тӑвайсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 600 тонна яхӑн. 14 районти хуҫалӑхсем сенаж хываҫҫӗ. Республикипе 19 000 тонна яхӑн ешӗл масса хатӗрленӗ пулсан, Шупашкар тата Елчӗк районӗсен тӳпи 400 000 яхӑн тоннӑпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.